Girl wey dey thief im boss money and other property to satisfy her boyfriend. One DJ don kpeme her baby mama wey get belle and is on the run o. One DJ, my people. Welcome back, everybody. Welcome back to Obidia Talk Show. How una dey? I greet una with una time. These two story wey we get here na similar thing. Na ladies wey be say one don already kick bucket because of love, while the second one, maybe na jail na e go go land because of love. So you see, when I say na the same thing na these two topic be. So to this first one, my people, they say na one guy wey dem dey call DJ Olatunji, known as DJ Scott. Yes, so they say he's currently on the run after he don kpeme his 6 months pregnant lover in Ikorodu area of Lagos. They say the woman name na Tina Erube, and the woman na mother of five. They say they began to date about 2 years ago, and after the woman e go to Canada, e travel to Canada. So they say the woman just travel back from Canada to Nigeria, and they start again. As they talk, my people, they start their relationship again. So they say, according to the source now, everything was found till yesterday, August 10, when they received news of the woman don kpeme boyfriend in question run away o, with her phone, where they say vital information dey for the woman phone. The guy don carry am run. You understand? As they talk, they say she was sick, and the guy refused to contact any member of her family or take her to the hospital, despite the fact that she was pregnant. He even denied the family access to her. She was nearly dead before her family could get forcefully. They took her back to her father's house and later rushed the woman to the hospital, where she was confirmed say she don kick bucket. Although they say the killing was spiritual because of some fetish stuff wey they say they found in the compound where the guy dey, where they go carry the girl. You understand? So they say this girl phone, the guy don carry am run. A lot of vital information, they say e dey there. They say this woman, e build house for this boy, e no build for herself. E dey spend money for this guy. E buy motor for this guy. E no buy for herself. My people, this one look like case of spiritual indeed. Abeg, my people, mostly women, make una dey love with una head. Before you love, think about your children. If you don get children, e dey important. Abeg. Then to this second one, my people, na just small girl wey dey in love. You see, when I talk say these two case, they dey similar. Na women wey wan kpeme theirself because of man na im involve. The first one don already kpeme. This second one, nobody know how im own case go be, how e go take end. This one, e dey thief everything from her boss. They say e don thief gold, you know, different set of jewelry, you know, e dey thief am, thief money, thief valuable things. Then go go carry am, go give this her boyfriend. My people, things dey happen o. I no understand. That is all because say make this guy, make e for love am, make the guy no look another woman, make the guy for know say she really love am. To prove to man say you love am, na by spend for that man, na by thief to spend for that man. To prove to man say you love am, na by that one. I no understand. Na even man suppose to prove say he love you, not the other way around. If e come dey happen like this, you go know say na forceful relationship na e be. Yeah, relationship of maybe the guy, e go don even prove am say e no need you, e no want you, e no love you. But you now blind the love, you dey force yourself inside, dey force yourself inside. You go dey do everything, make e know say you love am, make e change mind. Yeah, na this kind relationship. Forceful relationship. You cannot force someone to love you. You cannot force love. It's not possible. How can you steal just to please a man? Now, see where e go land. Nobody know how many years wey dem go give am for prison now. And the boy now, if you know, dem fit leave the boy, and the boy go continue with another girl. So you see this life, women, make una dey love with una brain intact. Na so I talk am reach. Guys, share the video, leave your comment, and also subscribe if you never subscribe. God bless you all so much. Bye, guys.